Mainnya di bawah ya. Iya ya. Takutnya Bang Sanip lagi hilap, takut digerakot doang. Takut dibakot doang. Abang Sanip mah kan kagak boleh ngeliat anak kecil. Iya, lihat aja bibirnya juga nonggos. Ini bukan nonggos bang. Apa tuh? Tonggar. Ya kene. Abang udah ngopi? Hah? Udah ngopi? Ngopi? Belum ya. Baru pagapen minta kita. Ya, Bang ya, Bang. Langsung aja berangkat. Kagak, begitu kita lihat di depan ternyata ada dua YouTuber. Ada dua YouTuber. Ya tim Sanip Hah kemana? Yang Sanip Hah lah kayaknya mau di pojokan. Oh. Pojokan warung. Iya, ada CSS Channel sama Ali Bewok Channel. Ayo Bewok Channel, iya. Tentunya sama Ayah Bewok ya. Iya, Ayah Ali Bewok. Ayah Ali Bewok. Dia jangan lupa rakyat apa masyarakat Teluk Naga nih. Iya. Di like. Iya, di komen, di komen, di subscribe, tentunya di follow juga dan TikToknya Bang Sanip ya. Disugrek, apa disungsepin lah. Kita mau orang dulu baru TikTok kenal Bang Sanip yang hah melulu. Iya. Ya, makasih juga dari siang kita sampai malam disorot mulu. Alhamdulillah Bang. No. Tentunya yang aktif, yang punya Teluk Naga. Yang punya Teluk Naga. No, orangnya ganteng, no, orangnya ganteng, no. Bang. Halo. Lagi ngerogoh dia no. Bola. Lagi ngerogoh. Besok lu terbit di media lo. Terbit di media. Nah iya, abang kita tuh orang media. Orang media, alhamdulillah. Makanya di sini ngomong jangan sampai kebelibet lidah. Paling gak kelibet gigi bang. Oh kelibet gigi. Maklum MC-nya monyong. Iya dah. Yuk bang berangkatin ya. Oke Jo berangkat. Jumpa awal perdana bersama PKLB. Tentunya dalam rangka HUT kemerdekaan Republik Indonesia ya Bang Bocor ya. Iya, dalam rangka HUT RI memeriahkan ya masih acara memeriahkan HUT RI yang ke-78. 78. Yo, kali ini ada versi selamat datang. Gosok bang. Selamat saya yang baru datang, barang mata dibilang matang. Bos Aci, Bapak Pak Jali, ngirim surat Pak Jali Bewok sepotong teken, ngirim surat sepotong teken Bos Aci. Saya baca lah iseng-iseng. Kalau sirih di gunung jatuh di tanah nona. Buat Bapak Haji Bella. Hati bingung kena diguna, hati bingung kena diguna, diguna ada sama yang mana. Asal kapas menjadi benang Bapak Jali, asal kapas menjadi benang Bos Aci. Kalau sudah benang menjadi kain sayang. Buat Bapak Kemis, buat Bapak Jali. Sudah dilepas Bapak Jali, jangan dikenang. Bos Aci, sudah dilepas jangan dikenang. Masih banyak orang lain. Bapak Uci, pakai sendal jangan diseret. Jangan diseret. Boa elah. Enakin bener Bang Sanip. Saya sampai lelentukan Bang. Hah? Saking gurihnya. Bukan main, udah nggak pakai micin juga udah gurih itu Bang. Waduh, ini emang nggak pakai Royco lagi, gak Iya. udah gurih. Bang Sanip. Iya Bang. Mana Bang Sanip? Bang. Di sini. Dia. Bang. Buset. Gua keren nggak? Ah, gua keren nggak? Lu udah punya pelek beca, pelek beca. Lu udah punya PKLB itu? Gua pakai jaket ya. Iya. Kayak orang Sumeng. Lah lu tadi kagak pakai peci, ngapa pakai meci? Oh, gua? Lah yang namanya kita habis jalan ada Kang Gambang apa Kang Kromong oh, di belakang. Kang Kromong. Lelentukan pecinya gua samber baik. Oh. No, yang punya nanyain. Apa lu? Nang diem. Iya, Bang. Iya, Bang. Gua mendapat bisik-bisik di belakang. Gua juga punya dapat besek-besek. Buset. Kapanan dia? Lu punya bisik-bisik, gua mah besek. Wah, dari Bang Mandor nggak dibacain, di kemplang Bang Mandor loh. Aduh, ini datangnya dari Bang Mandor Limin. Iya. Kita bacain. Punya informasi atau sekaligus undangan, Woro-woro. Iya. Tentunya dari Bapak RT Muid Suhendar dan Ibu Jumairah almarhumah Satpol PP Kecamatan Teluk Naga, yang insya Allah beliau menikahkan putra putri beliau. Kapan waktu Bang Sanip? Tentunya pada tanggal 30 Agustus 2023. Tepatnya dari mulai acara dah pagi sampai dengan selesai. Yang bertempat di rumah halaman Bapak RT Muid Suhendar di Jalan Raya Tanjung Pasir, Kampung Pondok Indah, RT 01 RW 02, Desa Tegal Angus. Oh, Tegal Angus tuh. Tanjung Pasir Bang. Ada hiburannya pasti. Wah, hiburannya mah ini kayaknya. Apa tuh? Dari musik dangdut. Dangdut. Tentunya dari MF Group. Pimpinan Bang Mandor Limin. Wah elah, pantesan sergap orangnya ke belakang. Asal ada dia, tak ada kita. Iya. Udah. Uman mana ini kita tanggal 30? Belum. Ntar ya, tanggal 30 sama Towong kita berdua ya. Iya. Ya udah ntar kita manjak di sana. Iya. Udah yang kedua nih aneh bacain ya. Ada siapa sih Bang? Bismillahirrahmanirrahim, Tangerang 26 Agustus 2023. Iya. Dengan memohon rahmat dan ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kami bermaksud menyelenggarakan resepsi hitanan. Hitanan. Putra kami yang insya Allah akan diselenggarakan pada hari Sabtu malam Minggu. Sabtu malam Minggu. Tepatnya tanggal 26 Agustus. Berarti 2000, minggu depan. Ah, iya. 2023. Yang di mana tuh Bang? Yang bertempat atau beralamat di Kampung Kelor Pasar Sore. Kampung Kelor Pasar Sore. RT 02 RW 02 Desa Kelor, Kecamatan Sepatan Timur, Kabupaten Tangerang, Banten. Tentunya Sepatan. Lah iya, merupakan suatu kehormatan. Ini mah kayaknya ketua pimpinan Lenong, Bang. Ini lu malah langsung nebak-nebak kaya. Kita itu mentang-mentang di calling lu. Kagak di calling, kita iya. Digeroin. Merupakan suatu kehormatan dan kebahagiaan bagi kami apabila Bapak Ibu Saudara-saudari berkenan hadir untuk memberikan doa restu kepada putra kami. Atas kehadirannya dan doa restunya kami ucapkan terima kasih. Wassalam, Bapak Endang Lenong. Bapak Endang Lenong. Pimpinan Lenong 7 saudara. 7 saudara. Bersama istri Ibu Lena. Mbak Lena. Insya Allah nanti Lenong nancep di sono. Lenong nancep. Pokoknya mah ada dah. Amin. Doanya iya. Doanya aja Bang ya. Iya. Yang punya pesta, yang punya hajat, mudah-mudahan dikasih keberkahan. Iya, ya kalau mau ngundang kita berdua juga boleh Bang ya. Tentunya undangan dari kita anggaplah undangan sebagai undangan resmi ya Bang apa ya. Adanya. Iya. Dan juga nih Bang, pimpinan Lenong. Iya. Pimpinan musik tadi siapa Bang Jar apa? Bang Mandor? Bang Mandor. Iya. Bang Mandor Limin. Pas kebetulan tanggal 30 mah kita kosong. Tanggal 10 sama Bang. Oh, jadi abang mau tuh? Enggak sih. Diajak Tanjung Kait. Ngapain? Lah, sono mah ngogogoh wideng apa? Lah kali kata kita suruh ngajak manjak kali di sono. Bang. Yuk. Ya. Lanjut aja Bang ya. Lanjut lagi dah Bang. Iya, lagu-lagu Betawi emang enak, lagu-lagu gampang emang paling gurih Bang, paling gurih. Masih dalam rangka memperingati HUT Republik Indonesia. Iya, Bang. Nih, lagu Betawi tempo dulu. Betawi tempo dulu. Kali ini yang bersair Cente Manis, Cente dimakan manis. Dimakan manis. Yuk, panggil ya Bang. Buset dah. Oh, habis yang barusan dititipin sama Mandor. Emang rokoknya apa, Dor? Oh, jual. Habis. Ini aja pengen ngutang. Baru juga suruh ngegosok. Sekelebatan doang. Iya. Nyok, gosok, cente ya. Manis. Dimakan manis. Manis. Buat Bapak Haji Ali yang terhormat, buat Bapak Camat juga ya. Bos Acim, Bandar Sayuran. Ada kali ya. Bapak Haji Ali. Warung bingung gedong sawangan. Ya jiwa manis gedong sawangan. Buat Bapak Haji Ali, Bos Acim. Beli bis manis saya bilang sepanjang kali. Saya Pak Haji Ali. Lagunya yang ditamani siapa namanya? Buat ART Mujang, ayah Jereminin aja yang belakang. Bawa Haji Ali, Bos Demo. Buat Bos Demo, ada kali. Padi lulut saya si Pati Maya. Bang Hasan. Jiwa manis si Pati Maya. Padi cerai saya dan adanya. Buat ayah Marsa. Saya ladenya Baba Jali. Sedang diturut RT Muja, sedang disayang, aduh sayang. Sedang diturut Bos Demo, sedang disayang. Bercerai muda, aduh saya bertemu hujan, apa rasanya? Cinta manis ada lagunya Yang hitam manis siapa namanya? Tarik toh. Bang Masan, Bos Acing. Ada. Kalau burung tekukur mati tergantung. Ya jiwa manis mati tergantung. Bang Masan, ada kali ya. Kalau jatuh ke bawah ketimpa karang. Sayang si nona. Hati layang bingung, rusaklah jantung. Aduh sayang. Rusaklah hati dan juga jantung, jiwa yang manis baru bercinta. Aduh sayang, diambil orang. Cinta manis, ini lagunya yang hitam manis, siapa orangnya? Aduh. Bang, Nep, tinggal regas di ulu ati. Nep, mana orangnya? Nep, lo di mana sih? Nep, Bang, Nep, mengocar, ya Nep, mengocar. Oi. Weh, kenapa lu? Lah kata gua sama lu di pojokan, gigi gua sampai kesangkut. Lu kira-kira jalan jangan ngedolok-dolok ya. Pegel gua mau sama lu. Jangan ngemaluin apa? Atau lu nya gua ditinggal-tinggal. Atau gua mau di sono ngejongkot. Atau gua disambil sama arang. Ye. Pegel lah gua mah. Nep. Bang. Ya. Yang punya channel request Nep. Yang punya channel request. Iya. Request apa Bang? Ya tadi datang ke channel WA. Oh channel WA. Sombong amat. Oh. Sombong amat. Kena lu. Mana dia Baba Mursan ya? Mana dianya? Yang punya LA Musik katanya. Biarin. Mana iya. dia? Sanip sombong amat. Di sebelah kanan kita ke pelarangin kagak ada aja. Sebutin. Mana dia Mandor Mursa? Iya. Ndor. Ada. Mandor. No, samping salon. Boilah datang kata gue mah cium tangan ngebagi kali. Ngapain dah? Angin. Mandor katanya barusan ngoe. Oh ngoet di belakang. Iya. Iya sama saya juga ditekoet. Ditekoet. Lewat jalur PA. WA. Oh. Lu mengatain gua PA. Kagak bisa ngomong WA gua mah. Itu apa? Itu kebelibet. Iya. Tuh mana tuh? Tuh. Mana dianya? Tuh. Nep. Ya, woi jangan nyemplung di situ lu. Woi. Ya. Nep. Yang punya channel Ali Bewok. Ali Bewok. Iya, orangnya ada di depan lagi. Ada di depan. Minta lagunya mah sedep, Nep. Minta sedep. Udah kagak ada lagi dah. Apa anda tuh, Bang? Lah iya. Yang namanya juga gampang ngeromong. Iya, selingan buat teman-teman kita pada dandan. Tentunya. Iya, ntar abis ini endutnya. Dikasih endut. Iya. Kita seling-seling. Nih, nyok kita kabulin wae yuk. Ya. Yang punya Stambul ya. Yang punya Stambul Langkon. Cakep. Ada Mandor Mursan juga. Mandor Mursan, iya. Punya. Alhamdulillah Bang di mari di lapangan alun-alun Teluk Naga ini ngambak. Pimpinan. Dang dung dung dang dung dang dung dang dung dang dung dang dung dang. Lu lagi. Alhamdulillah. Wah syukurillah. Berkah selalu ya. Ucapin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Wa syukurillah. Bila perlu mau bawa jeli. Wa perlu lupa ke jeli. Tambahilah. Lah tambahilah. Celamitan. Wah mana lagi lah. Wah ada lagi dong lah. Iya. Beliin es dong lah. Kopi. Nyok. Langsung bayok. Kita kabulin. Nyok. Yang punya Stambul Langkon. Tentunya. Ya kali ini. Nong ke depan nong. Nong. Sel ke depan. Nong selfie sama Nong Riri. Iya. Nong selfie, Nong Riri. Iya, kali ini permintaan request langsung ame yang punya Ali Bewok Channel. Tentunya juga yang punya LA Nada. Dan juga yang punya DSS Channel. Baba spesial katanya, Nong. Baba Haji Ali udah dipanjarin lagi malu gua kalau sampai kagak diputerin. Alhamdulillah. Iya tadi baru DP Bapak Haji ya. Saya tarik putus talinya Haji Ali. Saya tarik putus talinya. Riri cari baik hatinya. Ayah Haji Ali, Bapak Haji. Biru-biru bukannya kain. Babang Demo. Kembang melati Pak Mandor Mursan jatuh di tanah. Bapak Mandor Mursan, kalau sakit rindu memang bukannya main Bos Demo. Sakit Sakit rindu bukannya main. Jantung hati ada di mana? Bapak Haji Ali. Haji Ali Batang Demo. Ai, pakai sendal jangan diseret. Ayah Haji Ali. Haji Ali. Kalau diseret kena tanahnya. Ayah Haji Ali. Bang Demo. Bos Demo. Kalau saya kena bukan kere. Pak Mandar Ayah Bos Demo. Mursan. Bapak Mandar Mursan, Jaro Marsan. Saya tarik Bos Demo, putus-putus talinya saya. Buat Bos Suef. Ada. Kalau saya cari Bos Demo, macet kali Bos Demo ya. Macet ah? Macet di depan. Mana? Gak kelihatan saya. Enggak nyampe. Yang baik hati budinya. Bos Suef. Pakai sendal jangan diseret. Siapa ini? Kalau Bos Suef. diseret kena tanahnya. RT Mujan, Bapak Haji RW Minin. Saya kenal bukan mengerek. Saya kenal bukan mengerek. Pengen tahu isi hatinya. Mandar Mursan. Laju laju perahu laju. Buat Bos Bapak Suef. Haji Ali. Laju sampai ke Surabaya. Tidak lupa kain dan baju. Bos Nemo mana ya? Masih jauh, macet dia di depan. Tidak lupa sama Bos Demo. Tuh, Rogo, no. Rogo. Kamsia Koko. Janganlah lupa pada Haji Ali. Kamu terbang di bambu. Ya saya sopit memang tulang dadanya. Untukmu terbang di bambu. Kupu-kupu terbang di bambu Bapak Haji Ali. Kalau barok selempit memang tulang dadanya. Tutup pintu buka kelambu. Saya mau coba apa rasanya. Ya darah gurita tumbuh di karang. Bos Demo, Bang Wira mana Bang Wira macet ya? lagi kali. Ya. Bang Wira. Baba Jali mana dia? Giliran kita narik dia kabur. Darah gurita tumbuh di karang Baba Haji Ali. Kalau Baron lagi narik gambang, ngapa Baba Haji ninggalin pulang? Tiup suling berbunyi bangsi, Bang Wira. Bangsing ditiup berpatah-patah. Tidur miring rasa di samping. Tidur miring rasa di samping Bang Abu. Terbayang-bayang di bulu mata. Rambut panjang saya sisiri. Ambil senapan tembak buaya. Abang bujang saya pikiri. Abang bujang saya pikiri. Buat Bapak Haji RW Minin, Po. Sampailah kapan di tangan saya. Bapak Manda Mursal. Bos UM. Terang bulan sorotnya biru. Kalau pasang lintang di pinggir kali. Kalau ibarat bulan memang di atas langit. Ibarat bulan di atas langit. Mau dipikat bos demong milik yang lain. Paling enak si mangga muda. Batang bocor. Kalau pohonnya tinggi, buahnya jarang. Kalau paling enak ayah Haji Ali, si orang hujan. Paling enak si orang hujan.